хотел бы сказать сегодня, я это могу сделать только на чеченском языке. Это для меня немного проще, и оно более приемлемо для тех, кто нас будет слушать. Сан хьомсара вежарий, сан хьомсара махкахой. Вай тахана рогӀерчу муьрехь оцу оьрсийн пачхьалкхо дохийна лелаш, доьхна лелаш къоман цхьа дакъа ду вай. Соьга хаьттича, дикках долу дакъа а ду хӀара. Амма вай цӀахь болчу вай вежаршна, царна хӀара дӀахезча, царна цунах цатам ца хилийта, вай массара а къобалдина хаа дезаш цхьа хӀума ду вай. Тахана оцу халонгахь, оцу харцонгахь, оцу вай махкахь бисина и вай нах бацахьара, вай мохк бацара вай. Оцу вешан мехкахь, оцу мехке юхадоьрзур ду аьлла, даха дог дацара вай. И нах хилар, иза Дала вайх бина къинхетам бу, Дала вай оцу махках ца хадийта вайх бина къинхетам бу иза. Цигахь тахана мел харцо лаьтташ елахь, цигахь долу хӀуманна вай мел чӀогӀа реза дацахь, амма оцу цӀахь вай нах хилар, оцу цӀахь вай къам хилар, тахана оцу халонна кӀел а севцина, и мохк дӀа а ца хоьцуш, оцу махках дӀа а бохабелла и нах латтар, иза Дала вай къомах бина къинхетам бу шуна иза. Амма, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀокху меттехь, хӀара шай-шай бен ца олу а моьттуш, массо а стага вайга тахана хоттуш долу хаттар цхьаъ ду: вай хӀун дийр ду оцу цӀахь болчу нахана? Вай хӀун дийр ду оцу цӀахь болчу нахана, оцу цӀахь дина долчу зуламашна? Оцу цӀахь болчу нахана вай, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, оцу махкахь Ӏаш болчу нахана вай хаза кхаъ хьулур бу цкъа, вай къам маьрша даьлла аьлла. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, оцу цӀахь къоманна тӀехь зулам динчу нахана вай бекхам хьулур бу. Уьш нохчий белахь, уьш гӀазкхий белахь, уьш гӀалгӀай белахь, вай къоман чӀир вай оьцур ю. Амма хӀун ду, мила ду ца хууш, тхо дехьа хиллера, тхо сехьа хиллера бохуш, вай къоман юкъе мостагӀалла гам ян, вайн юкъахь болуш болу къийсам иза дӀабахьа, и леладан вай бакъо яц шуна. И вай йийр а яц шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цунах сатуьйсуш волу стаг, иза Делан шен ойла тойина, нисйина, шен цхьа суннат-ламаз дина ойла ян еза цо, деллахь, вай нахана, вай бусалба ду, вайна хӀун деза те аьлла. Вай нахана, вай къоманна дахар деза, Дала бохучу хӀуманна тӀехь нислуш чекхдовлар деза. Цундела Дала мукъалахь, вай мохк паргӀатбер бу шуна. И мохк паргӀат баккха тахана дуьнен тӀехь гуш ца гуш а цхьана наха лелош бахьанаш ду шуна. Хилийтар АллахӀа ду, а и бахьанаш леладар вайн массарна а тӀехь ду. Амма тахана санна долчу метте вай къам хӀинца тахана со санна хьа а долуш, вай хӀокху вайх лелош долчу хӀуманна вай бала буйла дуьненна дӀахаийтар, цӀахь болчарна хаийтар, кху дуьненехь вайга хьа а хьоьжуш, ла а доьгӀуш, деллахь, хӀокху къоманна тӀехь хӀуъу дан мегар хилла, хӀунда аьлча хӀокхеран бала боцу дела шайна тӀехь динчунна бохуш, и ойла кхоллаелла йолу, и ойла тахана вай иштта гулдаларо, и ойла кхечу дуьненан юкъерчара, дуьненан къаьмнашкара и ойла юхатуху. Вай цхьанний бехк бина йиш йолуш дац вай, цхьанний оьгӀаз ян йиш йолуш дац. Вай дай цхьа кица ду-кх дуй, вай массарна а кхета а кхеташ, довза а дойтуш. Да ца вилхинчу докъана нах ца билхина олий. Вай вешан хӀокху вайн тӀехь хилла долчу Ӏазапна, вайн тӀехь дина долчу зуламана вай дог лаш дацахь, вай хӀара айдеш дацахь, вай хӀокхунна дуьхьал къийсам латтош бацахь, вайл хьалха а буьйлуш, цхьаммо цхьа а хӀума дийр дац шуна. Тахана хӀокху дуьнено ган ма гайтина вайна иза, оцу Украинехь, и хьалха, и 2014-чу шарахь, цигахь и тӀом баьллачу хенахь, хӀокху дуьнено лергаш таӀийна Ӏад Ӏийр. ХӀо шуна Ӏийр хаьий шуна Ӏад? Оцу юккъе яьллиг йоккха хан яц шуна. ХӀунда аьлча и украинцахой хӀинца тахана санна лата кийча бацара уьш. И цара лата кийча ца хилар, хӀокху дуьненна цара гайтар, оцу Крым чуьра цхьа турп ца кхуьуш уьш арабевлча. Амма тахана уьш летар буйла а хиъча, уьш леташ хилча, хӀара дерриге дуьне царна орцахдаьлла. ТӀаккха вай хӀара аса масаллина далош ду шуна, хӀо вешан тӀехь лаьтташ долчу хьолана, вешкахь долчу хьолана, вешан къийсамана хьалхе вай вешан тӀе а лаьцна, вай дӀахӀоттахь, вайна гӀо дан хӀара дуьне а ду шуна, хӀо дуьнен тӀехь дуккха нах бу шуна, дуккха пачхьалкхаш ю шуна, вайна хӀара оьшуш делахь, вайна гӀо дийр долуш. Тахана оцу Украинехь кхолладелла долчу хьолах, вай тахана цара вай гуттара а хоьттуш дерг хӀун ду, цара вай бохуш дерг хӀун ду, оцу цӀахь къийсам, тӀом хӀунда ца болабо, тахана чӀогӀа аьтту ма бу и болабо. дац, вай аьтту бац, вай цӀахь тӀом болур бац, вай цӀахь цӀий Ӏанор дац. Амма вай массо а дуьненна хьалха а довла, цӀий а Ӏанийна вай, тӀом бина вай, лата а летта вай, дараш а дина вай. Амма тахана вай хӀун дийр ду, нагахь санна вайгара гӀо оьшуш делахь, цара хӀокху дуьнено шайна деш долчу оцу гӀонах цхьа дакъа, и гӀо вайна кхачийта деза, вай къоманна кхачийта деза, вай хӀокху тӀехь тӀетаӀа, тӀедерзо меттиг бу, вайна цхьа бух кечбалийта а беза. Цундела вай тахана тӀамна кечлуш дац шуна вай цӀахь долчу хьолана, машарца, машарехь и мохк паргӀат баккха, и вай цӀахь Дала бохучу агӀорхьа, маршонца вай къам даха аьтту хила агӀо ю, и ю вай лелош ерг. А вай къам хир ду шуна, нагахь санна вай пачхьалкх хилахь. Вай пачхьалкх ца хилахь, вай вешан, вайна лууш долчу кепара къам хилла дуьненан юкъахь ларам болуш вай дӀагӀур дац шуна. И тахана вайна тӀехь хьал латтара уггар коьртачу декъехь дегга и вай пачхьалкх ца хилар ду шуна. Оцу Россия пачхьалкхо вайна чу тӀом бохучу хенахь, уггар хьалха цара тӀом кхайкхош берг муьлш, хьанна кхайкхабо цара? Ӏедал, вай Ӏедална кхайкхабо цара тӀом. Вай Ӏедал ду-кх цара дохош дерг, хӀунда аьлча и вай Ӏедал бохуш долу дош нохчашна и мел чӀогӀа мехала ду, мел чӀогӀа деза ду хаьа вай мостагӀашна. И вай Ӏедал бохучу хӀуманна тӀера вай дӀадевлча, вайх толпа хуьлу, царна хӀуъу деш, цара дохучунна тӀаьхьадевлча, хьайбанийн беста, сибате доьрзий дӀадолу вай. Цундела вай вешан пачхьалкх кхолларехь къахьега дезаш ду, оцу пачхьалкх кхолларехь ойланца вешан тӀаьхье кхио езаш ду. Оцу АллахӀ Дала вай мах паргӀат а боккхийла. Веза хинна волу АллахӀ Дала реза хуьлда тахана кхуза мел веана волчарна, вай кхузахь дакъа мел лаьцна болчу кегийрхошна. Къаьсттина кхузахь кегийрхой хилар, и суна чӀогӀа мехала ду тахана, мехала хета а хета, хӀунда аьлча хӀара дӀакхехьа дезаш дерш, дӀалело дезаш дерш шу ду. Амма тхо декхар ду шуна тахана иштта даьржина а дитина, хӀара шуна коча а тесна, тхан дала а йиш яц, дӀадовла а йиш яц, тхо делча а Дала бехк биллар бу тхуна, хӀара оха иштта шуна тӀехь хӀара дитахь. Цундела баккхийчарна хаа дезаш дерг, вайна хаа дезаш дерг, хӀара вай цхьаьна хорш даккха дезаш ду шуна. ХӀара цхьаьна хорш даьккхича бен паргӀатдовла бакъо йиш яцара вай, дала а бакъо яц шуна вай. Оцу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна массарна а кхуза даьхкинчарна. Ещё раз я хочу поблагодарить всех, кто пришёл и принял участие в этой работе. И я уверен, что сегодняшняя акция и то, что мы сделали, это даст определённый толчок к тому, к чему мы стремимся. А стремимся мы к справедливости, к торжеству справедливости. И мы уверены в том, что сегодня мы очень близки к этой цели, иншаллах. Спасибо всем огромное.